Lögregla rannsakar hvort hópslagsmál í miðbæ Reykjavíkur í gærkvöld og nótt tengjast deilum tveggja hópa í undirheimunum. 13 voru handteknir og 2 fluttir á sjúkrahús, annar með stungusár. Embætti forseta Íslands hefur boðað 2 ríkisráðsfundi á Bessastöðum eftir hádegi á morgun. Þar tekur nýr mennta- og barnamálaráðherra úr flokki fólksins sæti. 9 voru drepin í loftárás Ísraelshers í Gaza-borg í nótt. 5 voru úr sömu fjölskyldu. Hezbollah-samtökin neita aðild að eldflaugaárás á norður Ísrael í morgun. Atvinnuvegaráðherra telur einfalt að koma í veg fyrir að eina mylla landsins hætti rekstri, en rekstur hennar sé mikilvægur fyrir fæðuöryggi. Hún telur heilbrigðiseftirlitið hafa synjað henni leyfi á röngum forsendum. Karlmaður sem náði að halda í sér lífi í 7 klukkustundir grafinn undir snjóflóði í Noregi þakkar björgunarsveitum fyrir að gefast ekki upp á leitinni. Hundur þefaði manninn uppi. Gott kvöld. Nýr mennta- og barnamálaráðherra tekur við embætti á ríkisráðsfundi á Bessastöðum á morgun. Ráðherrar í ríkisstjórninni koma til ríkisráðsfundar á Bessastöðum klukkan 3. Aðeins eru 3 mánuðir síðan þeir tóku við þann 21. desember. Álftildur Lóa Þórsdóttir mennta- og barnamálaráðherra hefur á morgun gegnt embætti í 92 daga. Enginn ráðherra hefur áður sagt af sér eftir svo stuttan tíma í embætti. Á seinni ríkisráðsfundin mætir nýr ráðherra. Engar upplýsingar liggja fyrir hver það verður eða hvort hann verður úr hópi þingmanna. Ekki hafa verið fundir hjá flokki fólksins í dag. Lögregla rannsakar hvort átökin í miðbæ Reykjavíkur í gærkvöld og nótt tengist deilum tveggja hópa í undirheimunum. 2 voru fluttir á sjúkrahús. Annar mannanna var stunginn 3 sinnum með hníf og hinn barinn í höfuðið. Mennirnir eru á batavegi og voru útskrifaðir af sjúkrahúsi í dag. Á myndinni sést að karlmaður sem varð fyrir annarri árásinni er í einkennisfatnaði frá dýravarðafyrirtæki og sést merki fyrirtækisins á peysu mannsins. Átökin brutust út á 11. tímanum í gærkvöldi í miðbæ Reykjavíkur. Hópslagsmál brutust út á Ingólfstorgi þar sem barefli og hníf var beitt. 13 voru handteknir vegna átakana og þurfti að vista suma þeirra í fangageymslum á Suðurnesjunum og Akranesi. Samkvæmt heimildum fréttastofu beinist rannsókn lögreglu meðal annars að því hvort slagsmálin tengist deilum tveggja hópa. Verið er að taka skýrslur af þeim handteknu og yfirheyra þá. Ekki hefur verið tekin ákvörðun gæsluvarðhald. Hezbollah-samtökin neita aðild að eldflaugaárás sem gerð var á Ísrael frá Suður-Líbanon í morgun. 9 voru drepin í loftárás Ísraelshers í Gaza-borg í nótt. 5 voru úr sömu fjölskyldu. Samir al-Masraoui er 12 ára og nú er hann einn eftir. Foreldrar hans og 3 systkini voru drepin seint í gær. تعرض بيتنا لقصف في الليلة الماضية الساعة 11. طبعا صار ينزل علينا الردم والقزاز. طلعنا نشوف ايش فيه. ضاربين شقة اخويا والشقة تحتها شقتين. طبعا اطفال 4 أطفال ونساء 2 واخواتي 2. Í dag er 5. dagur árása frá því Ísraelsher rauf viðkvæmt vopnahlé. Stjórnvöld í Ísrael hafa hótað að taka yfir hluta Gaza ef Hamas-samtökin sleppa ekki gíslunum sem enn er í haldi. Engar viðræður virðast í gangi. Engum nauðsynjum er hleypt inn á Gaza og lítið sem ekkert er eftir af lyfjum og lækningavörum. OCHA warns that the steady flow of trauma injuries is putting even more pressure on an already shattered healthcare system. Our humanitarian partners estimate that more than 120,000 Palestinians have been displaced once again this week. Ofbeldi og dráp hafa líka færst í aukana á Vesturbakkanum, sérstaklega í flóttamannabúðum. The Secretary General is deeply concerned by any long-term presence of Israeli security forces in the camps, which would further undermine the Palestinian Authority and be contrary to Israel's obligation to end its unlawful continued presence in the occupied Palestinian territory as affirmed by the International Court of Justice.
Ísraelsher drap 2 og særði 8 í suður Líbanon í morgun. Áður hafði eldflugum verið skotið á Ísrael frá Líbanon. Hezbollah samtökin sem sömdu vopnahlé við Ísrael í nóvember segast ekki hafa komið nálægt þessum árásum. Það afar fáhært að Hezbollah neiti aðild að árásum gegn Ísrael. Líbanski herinn rannsakar hver beri ábyrgð. Atvinnuvegaráðherra segir að ef sótt yrði aftur starfsleyfi fyrir einu hveitimyllu landsins ætti leyfið að fást þar sem lögum hafi verið breytt. Mikilvægt sé að halda myllunni í þágu fæðuöryggis þjóðarinnar. Til stendur að loka einu hveitimyllu landsins mánaðamótin. Kornlax hefur rekið henni Sundahöfn í Reykjavík í 40 ár en Faxaflóahafnir sem eiga húsnæðið hafa sagt leigusamningnum upp. Kornlax rekur fóðurverksmiðju á Grundartóka og sóttu leyfi til að reka mylluna þar en því var hafnað því á stutt væri mengandi starfsemi innan þynningasvæðis. Sérfræðingur í fæðuöryggi sagði í fréttum RÚV að rekstur mylluna væri þjóðaröryggismál því með því að flytja inn ómala hveiti væri hægt að tryggja betur fæðuöryggi þjóðarinnar. Já, ég get alveg tekið undir það. Það skiptir máli að við séum hér með raunverulega vinnslu hveitisins vegna þess að endingatíminn lengri og það eitt af púslunum í þessa mynd sem að auki fæðuöryggi okkar og verið að vinna að. En hvað varðar þetta tiltekna mál og starfsleyfi Líflands eða Kornlax, þá málum einfaldlega þannig háttað að við ráðuneytinu teljum að synjun heilbrigðiseftirlits hafi verið ekki á réttum forsendum og í öllu falli þá þetta þynningarákvæði nú farið út lögum umhverfisvernd. Þannig að ég myndi ætla að nærtækasta leiðin væri fyrir fyrirtæki að sækja einfaldlega starfsleyfi aftur á núgildandi lögum og það ætti að gangi í gegn. Þar með ætti að vera hægt að reka mylluna áfram en í henni eru 10.000 tonn möluð árlega. Ráðherra sagði hvorki ráðuneyti né Matvælastofnun hafa boðvald yfir heilbrigðiseftirliti Vesturlands. Þegar rýnt lögin og ákvæði var notað vísað í þegar umsóknin var synjað á sínum tíma, þá það ákvæði horfið úr lögum og það ætti að vera mjög nærtækt og það þá til vara sú leið að ef að kemur synjun aftur að kæra það þá til Matvælastofnunar en bara gæta þess að vera innan tilskilins frests og þá þetta að vinna málið áfram. Ég tel eins og ég hef séð þetta og fengið ráðgjöf að það ætti að gangi gegn starfsleyfið ef sótt núna. Minnst 6 manns fórust og 10 eru særð eftir víðtækar drónaárásir Rússa á borgir í Úkraínu síðustu nótt. Í borginni Zaporizhzhia fórst 3 manna fjölskylda, þar á meðal táningsstúlka þegar dróni hrapaði á íbúðarhús þeirra í borginni. Á 4. tug eru særð eftir árásirnar í Úkraínu í nótt. Stjórnvöld í landinu segja að Rússar hafi sent 180 dróna en 100 þeirra hafi verið skotnir niður. Von á ferðaleiðbeiningum frá utanríkisráðuneytinu ferðalög hinsegin fólks. Formaður samtakanna 78 segir það mikilvægt því ástandið sé óöruggt. Samtökin 78 hafa haft áhyggjur af bakslagi í réttindabaráttu hinsegin fólks lengi. Og einhverju leyti léttir að núna þetta öllum ljóst. Þannig að núna getum við mögulega gert eitthvað. Samtökin blésu til landsþings hinsegin fólks sem lýkur í kvöld. Yfirskriftin í ár var viðnám, barátta í breyttum heimi. Og við vildum bara bregðast við því. Við vildum bjóða félagsfólki okkar upp tækifæri til þess að koma saman. Við hittast, hafa að sjálfsögðu gaman líka, en fara aðeins í gegnum hlutina. Hvernig tæklum við þetta ástand, hvað getum við raunverulega gert, hvernig getum við brugðist við og skapa svona samtali kringum það líka meðal okkar fólks. Margar þjóðir Evrópu, meðal annars Danmörk og Finnland, hafa gefið út nýjar ferðaleiðbeiningar fyrir transfólk sem ætlar að ferðast til Bandaríkjanna vegna stefnubreytinga stjórnvalda þar. Búist við að stjórnvöld hér gefi út ferðaleiðbeiningar á næstu dögum. Þetta virkilega mikilvægt að fólk hafi hugmynd hvernig getur verið að ferðast til Bandaríkjanna núna. Ástandið óöruggt. Og hér hjá mér utanríkisráðherra, Þorgerður Katrín, hvernig eru þessar nýju leiðbeiningar sem eru núna í smíðunum hjá ykkur? Já, við erum með ferðaleiðavísi í smíðum í samvinnu við meðal annars samtökin 78.
Við erum að fá nokkra fyrirspurnir frá hinsegin fólki sem að í ákveðnu óvissu og óttast að einhverju leyti að ferðast, og þetta ferðaleiðavísir, eins og ég segi, fyrir hinsegin fólk sem er á ferðalögum. En það auðvitað þannig að það bakslag víða heim í réttindabaráttu hinsegin fólks. Við verðum að taka því alvarlega og ekki bara það, við verðum að vinna í því að afla eða tryggja fólkin okkar, Íslendingunum okkar, allt land og allan heim, þetta öryggi sem allir eiga rétt á. En hvenær býstu svona við að þessar leiðbeiningar verði tilbúnar? Já, fyrr en síðar, ekki spurning. Það þarf að haska þessu og það þarf að svona gera allt sem við getum gert til þess að eyða óvissu og óöryggi. En þarf fólk að óttast? Það þarf að hafa varan á, og stjórnvöld hverju sinni þurfa annars vegar að gera það sem að þau geta innan stjórnsýslunar, en síðast en ekki síst það þurfa líka stjórnvöld og ekki síst ríkisstjórn hverju sinni, utanríkisráðherra, að tala mjög skýrt það að Ísland gefi hvergi eftir þegar kemur að þessum grundvallar gildum lýðræði, frelsi og ekki síst mannréttindi allra. Einmitt, og svo ríkisráðsfundur á morgun. Hvað hefur eitthvað verið ákveðið með? Það verða náttúrulega breytingar þá. Hverjar verða þær? Hver tekur við? Já, það mun koma í ljós á morgun miðjan dag. Búið að ákveða hver verður ráðherra? Eins og ég segi, það mun koma í ljós og það tæpur sólarhringur til stefnu, og þá mætum við hér út á Bessastaði og ríkisráðsfund og þið verðið þar eflaust líka. Takk fyrir þetta, Þorgerður, og við kveðum hérna Hafnarfirði og minnum á að við fylgjumst áfram með ríkisráðsfundinum á morgun. Takk fyrir það, Inga Sara. Framsóknarflokkurinn ætlar að skerpa flokkslínurnar og vinna því að endurheimta traust þjóðarinnar á vorfundi miðstjórnar flokksins sem haldinn á Akureyri helgina. Þetta segir formaðurinn Sigurður Ingi Jóhannsson. Þar verður farið yfir verkefna og málefnastarf til að mynda fyrir sveitarstjórnarkosningarnar. Sigurður Ingi telur að það verði ekki erfitt að byggja flokkinu upp eftir síðustu kosningar. Lifi Framsóknarflokkurinn! Við finnum það bara á kraftunum hérna í dag og það eru skilaboðin sem ég með til fundarins af öllum fundum mínum með trúnaðarmönnum. En auðvitað var þetta erfitt og fólk fór einfallega bara í svona hálfgert sorgarferli. Við upplifðum höfnun sem okkur fannst ósanngjörn miðað við bara mörg þau góðu verk sem við höfum náð að klára í fyrir ríkisstjórn. Ríkisstjórnin sjálf var mjög óvinsæl, fólk vildi breytingar og þær gengu að mínu mati allt of langt. Að lokum þó þessi kannski ekki beint þitt að svara því, nýtur formaðurinn trausts. Ert þú leiðtoginn? Það alveg rétt, það flokksmanna sem að ákveða það. Ég hins vegar eftir þessa hringferð mína ákveðin í því að bjóða mig áfram eða bjóða krafta mína áfram til starfa sem formaður í flokknum. Ekrem İmamoğlu, borgarstjóri Istanbúl, neitaði sök fyrir dómi í dag. Hann var handtekinn á miðvikudag sakaður spillingu. Stuðningsfólk hans safnaðist saman við dómshúsið til að mótmæla yfirvöldum. Á 400 hafa verið handtekinn í mótmælum síðustu daga og lögregla hefur beitt táragasi og gúmmíkúlum á mótmælendur. Í kvöld 4. kvöldið í röð þar sem fólk flykkist út á götur og mótmælin hafa breiðst út landið. İmamoğlu nýtur vinsælda í Tyrklandi og viðbúið að hann verði tilnefndur forsetaframbjóðandi lýðveldisflokks alþýðunnar, stærsta stjórnarandstöðuflokks Tyrklands. İstanbul'daki bir yolsuzluk operasyonu bahane edilerek sokaklarımızın karıştırılmak istendiğine şahit oluyoruz. Sokak terörüne bugüne kadar nasıl teslim olmadıysak vandallığa bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz. Hırsızlığı, soygunu, hukuksuzluğu, sahtekarlığı savunmak için mahkeme salonları yerine sokağı işaret etmesi vahim bir sorumsuzluktur. Ísfélagið fjárfestir nú fyrir 2 milljarða á Þórshöfn í stórum frystiklefa en með tilkomu hans flyst geymsla á sjávarafurðum heim til landsins. Klefinn notar síðustu dropana úr raflínunni til staðarins og lítið verður frekari uppbyggingu eða orkuskipti nema ný lína verði lögð. Nýi frystiklefinn á Þórshöfn 2200 fermetrar og stendur að hluta á nýrri landfyllingu. Þetta stórt mannvirki og mikil framkvæmd
og við klefan eru í smíðum eins konar jarðgöng eða stokkur fyrir gangandi umferð starfsmanna. Í klefanum verða geymdar frosnar uppsjávar afurðir ísfélagsins sem áður voru að mestu geymdar í frystigeymslum erlendis. Við viljum fá að geyma vöruna bara hjá okkur þar til við seljum hana. Því að geymslukostnaður erlendis hækka mikið síðan stríðið hófst í Úkraínu. Svo erum við líka lausvist að mun meira en við gerðum áður og það tekur mun meira pláss heldur en hefðbundin frysting. Já, þetta er þess að fjárfesting okkar mælikvarða hér allavega. Þetta er einhverjum 2 milljarðar sem fara í hérna klefa. Bygging klefans hangir saman við talsverðar dýpkunar og hafnarframkvæmdir Langanesbyggðar og við Þórshöfn þarf að styrkja fleiri innviði. Nýr vegur kemur yfir Brekknaheiði og hefjast framkvæmdir í sumar en raftengingin til Þórshafnar er orðin lítil og rétt svo dugar fyrir þessa stækkun ísfélagsins. Við erum að nota síðustu dropana rafmagni sem við getum fengið í klefan. Það eru einhver 400-500 kW sem klefin tekur og meira er svo ekki boðið eftir flutningslínunni sem við höfum. Við gerum ekki mikið meira allavega á núverandi flutningskerfi nema það sem við erum þegar búinir að gera. Rarik Landsnet og umhverfis orku og loftslagsráðuneytið útkljá nú hvernig skuli skipta kostnaði af lagningu nýrrar raflínu til Þórshafnar. Ekkert hefur verið ákveðið en heimildarmenn segja líklegast að Rarik leggi nýjan jarðstreng frá Vopnafirði sem hægt er að taka í notkun eftir 3 ár. Ótrúleg þrautseigja hélt lífi í ferðamanni frá Slóvakíu sem lá fastur undir snjóflóði í Noregi í rúmar 7 klukkustundir. Hann þakkar hundinum viski og björgunarsveitum fyrir að hafa ekki gefist upp á leitinni. Patrik Jagnik var í skíðaferði í norður Noregi í góðra vina hópi. 3 fóru í fjallgöngu á þriðjudagsmorgun sem reyndist örlagarík. And at that moment I hear just grooming from the left side. I look up, I saw that avalanche is coming, new avalanche is coming down. Skömmu síðar var hann grafinn undir flóðinu. Fyrst náði hann að hreyfa 1 fingur, svo annan, sem endaði með því að hann gat myndað loftgat. The phone was beeping all the time, constantly. People were calling me, it was flashing, but I couldn't reach because I had my phone in my chest pocket. This hand was free to move like this, and this one was locked behind me. Það tók nokkrar klukkustundir og mikla þrautseigju en á endanum náði hann símanum og gat látið vita af sér. Så nå får vi jo vite at det en person i live inni det skredet. Og det forandrer jo situasjonen og bildet litt. Landhelgisgæslan lýsti upp hlíðar fjallsins og hundurinn Viski tók til starfa. Han fra Folkehjelpa med rekk og får signaler og finner en sekk ganske fort. Og da vi i søk i skredmassene. Í allt var Jagnik undir snjó í rúmar 7 klukkustundir. Det vanlige jo at folk kvalt, og at hvis de ikke gravd frem innen 15-30 minutter, så de kvalt og omkommet. Og det jo en spektakulær beskrivelse av hvordan han jobber med seg selv til å kunne få tak i den mobiltelefonen, som på en måte blir redninga. I have this many mixed feelings inside of me because one of our colleagues is still not found yet. Physically I feel quite okay. I have some broken ribs, few bruises, but otherwise I'm okay. Sú sem ófundin talin af. Sú þriðja í hópnum rann út í sjó og lifði af. Jagnik segir að hugsanir dætur sínar og eiginkonu hafi haldið í sér lífinu. I would like to say thank you to the dog named Whiskey, to the team of rescuers, a big thank you that you didn't stop, that you continued with searching for me. I would like to thank them again. Kjartan Þorbjörnsson, betur þekktur sem Golli, ljósmyndari á Heimildinni, hlaut í dag viðurkenningu fyrir mynd ársins. Hún hluti af myndaröð flóttafólk frá Palestínu. Styttan af Jóni Sigurðssyni vakir yfir og í rökstuðningi dómnefndar segir að flugvélin minni á að stelpan eigi á hættu að verða send úr landi. Fréttaljósmynd ársins tók Eggert Jóhannesson, ljósmyndari hjá Morgunblaðinu. Hún tekin við björgunarstörf í Grindavík í janúar í fyrra þegar Lúðvík Pétursson féll í sprungu og hvarf. Aðstæður hamla ekki ljósmyndaranum, heldur nýtir hann þær sér í hag og bleytan á linsunni bætir dýpt í myndina
Hún endurspeglar aðstæður með áþreifanlegum hætti. Myndefnið vel rammað inn og þótt segja megi að ró sé yfir, þá má skynja þungan sem undir. Nýlegt app gefur notendum kost á að búa sér til gervigreindar kærasta, nú eða kærustu, eftir eigin höfði. Anna stofnenda segir markmiðið að draga úr einmanaleika. Ja, det noe for deg? Jeg tror jeg foretrekker min ekte kjæreste, men kanskje det for noen. Þau voru misjöfn viðbrögðin þegar fréttamenn TV2 í Noregi spurðu fólk á förnum vegi hvað því fyndist appið. Det virker egentlig ikke så kjempespennende. Hvor mye får du se? Det bra at folk går vekk fra en ensomhet, men jeg synes vi har fjernet oss mer og mer fra det sosiale fellesskapet med å møte folk på andre måter enn på Tinder eller Facebook, eller selv om jeg der. Það var einmitt þessi barátta við einmanaleikan sem fekk sænsku forritarana Evu Líts og Gabriel Sabadín til þess að reyna að leggja sitt af mörkum. We try to actually mimic a human relationship about how you start, how you introduce yourself, how you find a connection, and when you find a connection with the machine, you hit it off, just like in real life. And if that doesn't happen, the machine is not a slave to the human person, like ourselves, right? Nánari umfjöllun appið Babe í heimskviðum á Rás 1 og á spilara RÚV. Og þá að veðri. Í nótt og á morgun þá ganga skil yfir landið með rigningu, slyddu eða snjókomu, en svo styttir upp vestanlands með morgninum. Norðvestlæg átt síðdegis með lítilsháttar éljum norðaustanlands, annars verður skýjað með köflum. Og hiti verður frá frostmarki fyrir norðan og upp í 8 stig með suðurströndinni. En nánar verður fjallað veðrið að loknum íþróttafréttum. Bikarmeistarar voru krýndir í körfubolta í dag. Njarðvík og Grindavík mættust í kvennaleiknum en hjá körlunum möttu Reykjavíkurliðin KR og Valur kappi. Norðurlandabúar voru áberandi á heimsmeistaramótinu innanhúss í frjálsíþróttum í Nanjing í Kína í dag. Íslenska karlalandsliðið fótbolta leikur á morgun sinn fyrsta heimaleik erlendis. Ísland tekur þá á móti Kosovo á Spáni. Og við komum víða við í íþróttum hér rétt eftir fréttir. Og aðra kveðum ykkur skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögregla rannsakar hvort hópslagsmál í miðbæ Reykjavíkur í gærkvöld og nótt tengist deilum 2 hópa í undirheimunum. 13 voru handteknir og 2 fluttir á sjúkrahús, annar með stungusár. Embætti forseta Íslands hefur boðað 2 ríkisráðsfundi á Bessastöðum eftir hádegi á morgun. Þar tekur nýr mennta- og barnamálaráðherra úr flokki fólksins sæti. 9 voru drepin í loftárás Ísraelshers á Gazaborg í nótt. 5 voru úr sömu fjölskyldu. Hezbollah samtökin neita aðild að eldflaugaárás á norður Ísrael í morgun. Atvinnuvegaráðherra telur einfalt að koma í veg fyrir að eina mylla landsins hætti rekstri, en rekstur hennar sé mikilvægur fyrir fæðuöryggi. Hún telur heilbrigðiseftirlitið hafa synjað henni leyfi á röngum forsendum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og á RÚV.is má nálgast allar helstu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku, en þessum fréttatíma lokið. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Hestasaga, A Horse Story. Bandarísk fjölskyldumynd stúlku sem á í einstöku sambandi við hestinn sinn. Hann ólíkur öðrum hestum því að hann getur talað við hana og saman láta þau drauma sína rætast. Feður og mæður. Dönsku gamanmynd í leikstjórn Papriku Steen. Þegar dóttir Piv og Ulriks byrjar í nýjum skóla, kynnast hjónin stigveldi, samkeppni og